Värtsepa keskkool piloteeris robotkätt U-Arm Swift Pro. Seadmel on kaasas erinevad andurmoodulid, laserpea, 3D printimise pea, vaatluskaamera, lisaks haaratse iminab asjade tõstmiseks ja hoidmiseks. U-Arm Swift Pro on avatud lähtekoodiga ja Arduino põhine. Toetab visuaalset programmeerimist ja on võimalik seadmel õpetada selgeks ka kindlad tegevused. Robotkätt saab kasutada esimesest neljanda kooliastmeni üld- ja ainealaste pädevuste tõstmiseks. Meie koolis katsetasid robotkätt õpilasesinduse liikmed koos kutsekoolist tulnud praktikantidega. Liigutati kabenuppe, prooviti 3D printimist ning joonistamist. Neljanda klassi arvutiõpetuse tunnis kasutati robotkätt näitlikustamiseks, kus siis tunni eesmärgiks oli tutvuda blokkprogrammeerimiskeelega ja leida võimalike seoseid programmeerimise ja tänapäeval kasutatavate tehnoloogiate kasutusvõimaluste vahel. Õpilased koostasid paaristööna programmi, kasutasid selleks Tünkeri keskkonda. Tunni lõpuosas näitas õpetaja, kuidas seda sama programmeerimist keelt kasutades saab robotkäe tööle panna. Seadme kasutusele võtt on aegnõudev ja eeldab eelnevalt tööd nii programmide installimisel kui ka robotkäe kalibreerimisel.